Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah tahu namanya salah, ngapain lu bongkar? Ya siapa tahu namanya salah, isinya bener. Bodo amat ah. Retur ini mah gua. Ada-ada aja dah, biji kecapi. Sorry menyori, Mang. Hihi. Gimana, Ing? Udah selesai? Udah, Bang. Tapi ada satu paket ini yang dibalikin, paket salah antar, malah udah dibuka lagi. Yaudah, kasih gua aja ntar, gua yang urus. Nih, Bang. Iya, duit setorannya kasih siapa nih, Bang? Kasih gua aja sini, ntar gua yang nyetor ke admin. Yaudah nih, Bang. Ada paket lagi nggak, Bang? Sini saya anterin, mumpung masih siang. Gua demen nih, anak baru kerjanya semangat. Yaudah, gua siapin dulu ya. Lu tungguin aja di depan, sembari ngasoh. Yaudah, Bang. Lumayan, gue pakai dulu buat depis. Kali aja balik modal gua. Baru dah gue ganti. Gek. Rokok, Bang. Iya, Bang, ada nih. Lu anak baru ya, Bang? Iya, Bang, baru masuk sehari gua. Kenalin, Bang, gua Bagong. Saya tahu, Ing. Bang, jangan deket-deket sama Bang Deleng, Bang. Emang apa, Bang? Kagak ngapa-ngapa sih. Pokoknya jangan akrab-akrab dah sama pengawas. Rata-rata di sini kerjanya nyari muka, bukan nyari duit. Tapi Bang Deleng orangnya baik kayaknya. Bang, Bagong. Iya, Bang. Nih paket lu udah siap. Oke, siap. Ya udah, Bang Toing, gua nganter paket dulu. Iya, Bang. Jangan kurir, pejabat aja kerjanya pada nyari muka semua. Cuy. Li, Zali. Apa, Mang? Gue pengen ngomong penting, Li. Penting banget? Apa penting aja nih? Penting banget, Li. Yaudah, ngomong aja. Tinggal gue dengerin. Tapi lu jangan marah ya. Yalah, emang gue wanita apa? Belum apa-apa udah marah aja. Janji ya, lu jangan marah. Yalah, kayak orang baru aja lu. Udah petan ngomong. Gue mau anu, Li. Mau apaan? Dia, kalau ngomong jangan bersambung begitu apa, Mang? Gue mau kasbon, Li. Emang gajian kemarin habis, Mang? Ada, Li, cuma masih kurang. Emang buat apaan sih, Mang? Bini gue buat beli baju lebaran, Li. Buset dah, lebaran masih lama, Mang. Kabur basi itu baju. Kayak kagak tahu adon aja lu, Li. Bini gue kan cakep-cakep adanya jelek, Li. Kalau gue kagak turutin, abis genteng gue dijual-jualin ntar. Buset, kayak Asrul jual genteng. Emang berapa, Mang? Lu mau kasbonnya? Dikit, Li, kagak sampai jual rumah. Iya, berapa? 2 juta, Li. Buset, itu mah banyak, Mang. Udah gini aja, Mang. Mendingan THR lu gua kasih sekarang nih, daripada kasbon. Lebaran masih lama, THR udah mau dikasih aja ya. Ntar pada kesirian yang kerja di tempat lain, Li. Ya udah, biar pada nurut. Mau gak nih? Yaudah, deal, Li. Daripada bini gua ngamuk ntar. Yaudah, ntar pulangnya gua kasih. Makasih ya, Li. Lu emang bos paling berwibawa dah. Ya, walaupun kumis lu mangkak. Udah kerja lagi sono. Siap, bosku. Ada-ada aja dong wanita. Lebaran masih lama, udah ribut baju aja. Lagian, siapa sih yang mau mulain lebaran beli baju baru? Dia. Kasihan kan yang kagak punya duit. Lah. Eng, paket lu udah siap nih, tinggal bawa. Iya, Bang, makasih. Iya, ntar kalau udah selesai, setor aja sama gua duit COD-nya ya. Iya, Bang. Yaudah, gua ngopi dulu. Perasaan Bang Deleng biasa-biasa aja. Orangnya kagak aneh-aneh. Udah, gas lagi. Semangat, semangat. Gimana Bel? Kapan Toing mau ngelamar kamu? Doain aja Bang, 3 bulan ke depan Bang Toing mau ngelamar aku. Bang Toing juga baru dapat kerjaan Bang. Alhamdulillah dah. Emang Toing kerja di mana Bel? Jadi kurir Bang. Loh, emang gaji kurir 3 bulan cukup buat ngelamar kamu? Paling cuma 3 juta sebulan Bel, gaji kurir. Ya nggak apa-apa Bang. Bella kan gak minta yang mewah-mewah. Nikah aja udah cukup. Kamu kan anak bontot Bel. Abang pengen acara yang berkesan. Gimana kalau abang aja yang nanggung biaya pernikahan kamu sama Toing? Jadi gak nunggu berbulan-bulan. Bang Toing pasti gak mau Bang. Dia kan udah niat pengen pakai duit dia sendiri. Kalau enggak, kerja di tempat abang aja. Nanti abang taruh di bagian staf dah. Lumayan kan, gajinya 10 juta sebulan. Bapak juga udah nawarin kerjaan, tapi Bang Toingnya gak mau. Dia udah kekeh sama omongannya Bang, kalau dia gak mau ketergantungan sama orang lain. Aduh, padahal abang udah niat banget bantu kamu sama Toing biar cepet-cepet nikah. Gak diganti juga gak apa-apa. Udah biarin Bang, aku dukung Bang Toing kok. Aku yakin Bang Toing pasti bisa. Ya udah, abang doain dah, semoga Toing lancar rezekinya. Amin. Ya udah kalau gitu abang balik ke kantor ya. Iya Bang. Alhamdulillah habis juga. Tinggal paket terakhir ini. Permisi, paket. Woi, paket woi. Iya bentar. Mbak Nabila ya? Iya Bang. Paket ya? Ini Mbak. Iya, foto dulu Mbak. Dandan dulu nggak Bang? Udah nggak usah. Kalau orang cakep mah kagak makan dandan juga cakep. Bisa aja Bang. Ya udah, 1, 2, 3, cekrek. Makasih ya Mbak. Iya sama-sama Bang. Alhamdulillah paketnya udah sampai guys. Oke, langsung aja kita unboxing iPhone 17 Pro Max 1 TB. Astaga, kok batu? Saya kan pesan iPhone 17 Pro Max, kok yang nyampe batu? Wah, gak beres nih kurirnya. Harus kita usut tuntas nih guys, kurirnya. Pokoknya kurirnya harus bertanggung jawab. Aduh guys, kepala saya pusing. Kayaknya saya mau pingsan nih guys.